Hadirin hadirat, makkukue lette'ni bicarai hakikina Ramalang. Makkeda Ramalang adalah bonus yang terbesar yang Allah hadiahkan khusus untuk kita umat Muhammad. Makkeda magiro. Nasaba engkana Puangnge nawerengngi sunge umma rioloe malampe. Puangnge nawerengngi sunge umuru umma rioloe maddatu taung. Sementara idi umma'na Nabittae pulo taungmi. Sipanrasani rapi 100 taung. Coba gare. Engka hadere kue, kega kaminang matoa, siaga umuru'na? Naulle de'pa gaga rapi asera pulona. Narimakkuannaritu makkebettuang makkeda malampe sunge'na, malampe wettunna makkamala. Maponco sunge' tedi, maponco wettutta makkamala. Jaji, sisala goppona amala'e. Malopoi goppona ero appalanna amala'na to riolona idi, narekko seddimi standar napakengngi Puangnge. Seddimi standar appalang naweddingngi Puangnge katanna, napanrasaki umma rioloe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ajmain. Alhamdulillah. Ri lalenna iyae wenni mabbarakkae, wenni nonroie tassaniasa iyae pengajiattae. Pada lao siki mai naki pada pangoloi tanrang asukkurukeng tenrigangkata. Mappoji lao ri Puang Maraja Pakkamasewe, iya engkae pannessai pammasena, nasaba weddinna tassaniasa iyae gau'e, nennia pada idi pemeng, pada engka muanneki makkulle hadereki itu. Alhamdulillah. Pada toha tajeppuiye. Makkeda insya Allah, wenni Sattu mangoloe ipammulai tarawewe. Jaji makkebettuangngi makkeda, engkaki makkukkue moloiwi uleng malebbi'e, uleng marajae, uleng mapaccingnge, uleng mabbarakkae. Narilaleng engkata moloiwi iya ulengnge, parellu irisseng makkeda agaro hakikinna uleng Ramalang. Nasaba narekko de' nariajeppui hakikinna uleng Ramalang, ala massia-siana yoloiwi, itamaiwi, gangkanna ipalabe bawang, na de' nilolongeng alebbirenna, de' nilolongeng barakka'na. Naiyatu engkae missengngi hakikinna Ramalang, maladde, maladde, maladde naminasai. Bare iwerengngi sunge ri Puangnge malampe, narapi uleng Ramalang. Nasaba seddi upe maraja, narekko nawerengngi Puangnge sunge nairapi yaheku. Yamua narekko de risseng hakikin Ramalang, nulle masara makkeda, makkopa siki yae, malupu siki yae. Hadirin hadirat, narimakkenro perlu irisseng aga hakikinna Ramalang. Ramalang iyanaritu hadiah maraja, bonus yang sangat besar yang Allah hadiahkan khusus untuk kita umat Muhammad. Hadiah maraja nappammasea Puangnge kumi ikkengnge umma'na Nabitta. Ramalang engka memeng ni olona Nabitta. Naiyakia alebbirenna Ramalang kumani ikkengnge Nabitta nennia umma'na. Yolona ero biasa-biasani. Namagi nengka Puangnge nawerengngi pammase mappakkua. Riolo teng upallampe'na bicaraku, lebbi rioloi urampengekki makkeda, masuk angikka. Gara-gara Sattu labe'e ulau Kalimantan. Mula-mulanna Balikpapan, kuro peletakan batu pertama musalla perguruan DDI di Balikpapan. Peletakan batu pertama musalla. Napasi matteru lokka Tarakan. Ki Tarakan peninjauan lokasi pembangunan Sekolah Tinggi Ilmu Tarbiyah DDI Tarakan. Nennia nasibawai pengajian-pengajian mangaribi nennia subuh. Pole Tarakan, malliosi lokka Nunukang. Ki Nunukang acara Isra Mi'raj dirangkai dengan pembukaan tahun kuliah semester genap Sekolah Ilmu Tarbiyah Ibnu Khaldun nennia pengajian-pengajian ki masiji'e. Purero mallibasi lokka ki Sebatik. Ki Sebatik peletakan batu pertama Pondok Pesantren DDI perbatasan yang siba Malaysia. Nennia pengajian-pengajian. Jaji eppa kampong napatangngesso to. Sattu, Aha, Seneng, Salasa. Salasa na to lesu. Na iyaro pole Tarakan lokka ki Nunukang, makessing motoro'e. Motoro tonangie. 50 penumpang nala. 10 barisi kaderana, tellu dua, tellu dua, tellu dua, laleng tengngana. Eppa masinana monri. Maneng kalessi mappakkua, seppa-seppa ki ase'na bombangnge. Makkadaka de toga nareppa matu wilayah. Nakessinna ero nasaba de siseng gaga hawa mattamaki anu. Pake AC. Pake AC, engka televisinna ga. Menonton TV le. Makkadaka iya cocok idelli Bupati Pangkep e. Nabagingengngi camatna. Apalagi engka Kecamatan Matabela. Iya. Makkutoi tunangnge pole Sebati rewe Tarakan. Iya Tarakan Nunukan, nennia Sebati Tarakan. Iyami pole Nunukan lokka Sebati, iyanaro motoro beccu, limami taunana. Limami penumpang, enneng lalo supiri'na. Iya maddambanga supiri yolo. Nasaba tertarik ka syuting iyahe aga Sebati yolo e. Nah, de upake masker, de upake aga, aku niro masuk angin. Masuk angin kai, to abirama. Nah, iya sedding masuk angin, wettunna wenni. Wettunna wenni tuli tarasiasini, berasingeng, ini masuk angin ini. Iyana hawana lettu makkukue. Iya miri sukkuru ke nasaba de mana sempat nahalangi jadwal e. Alhamdulillah. Maduanna informasi rampengekki. Pencapaianna Ma'had Aly Tari Mangkoso. Makkeda 82 Ma'had Aly seluruh Indonesia, satu-satunya mendapatkan pengakuan Azhar Mangkoso. Yae baru-baru e, lokkai ketua Ikatan Alumni DDI Mangkoso ri Massere, seraiwi kurao ananata. Nasaba makkukue engka duang rupa Ma'had Aly ki Massere. Nomoro seddi, iya elo selesaikan studinna. 19. 10 makkunrai, asera urane. Natiwi skripsinna kurao. Nasaba skripsinna Ma'had Aly Mangkoso mabbasara. Mabbasara. Nati kurao nasuro paressaki sehe-sehe e kuro guru-guru besarna Azhar. Nasiaga tana iyae? Tellumpuleng. Tellumpuleng tana kurao. Jaji naperlancar toni bahasa Arabna. Saliwenna yalengngi kuliah-kuliah khusus. Yae yang mau menyelesaikan studinya. Rewe matu munakasah nappa wisuda. Maduanna Ma'had Aly alumnina. Pertama kali kita mengirim alumni Ma'had Aly tellumi tau, tellumi anak. Nah, alhamdulillah, nasaba langsung diterima S2. Berarti S1-na alumni Mangkoso diakui sederajat dengan LC Azhar. Nah, iyanahe lokkana iya ketua Ikatan Alumni DDI Mangkoso. Sita biaro guru-guru besar e, maha guru di Mesir, Syekh Azhar, nengka kesan-kesanna nakiringekka. Nakkeda kue, "Assalamualaikum Puang. Semoga Anre Gurutta selalu sehat dan walafiat. Beberapa catatan Ananda soal kesan masyayikh," masyayikh itu syekh, masyayikh Al-Azhar terhadap santri DDI di Mesir. Pertama, mereka menilai bahwa DDI punya kualitas yang lebih unggul dibanding mahasiswa Indonesia lainnya. Ya, tania cedde asukkurukeng. Mereka menilai bahwa DDI punya kualitas yang lebih unggul dibanding mahasiswa Indonesia lainnya. Siaga gana pole Jawa. Yang kedua, Syekh Ibrahim, ye mantan rektor, pura engka ki Mangkoso, mengatakan bahwa DDI memiliki fokus terhadap keilmuan dan diberkahi keikhlasan di hati pengajarnya dan kecintaan terhadap ilmu. Ketiga, beliau mengajar di sekretariat IADI Mesir. Nasaba ki Mesir engka to ero Ikatan Alumni DDI, nabentuk anak-anakta. Sementara Yahya mantan rektor juga memberikan pembinaan kuro, mengajar di sekretariat IADI Mesir. Beliau memiliki kesan bahwa santri dari DDI memiliki pondasi bahasa Arab yang kuat sehingga cepat mengerti pelajaran yang di Al-Azhar. Keempat, beliau mengatakan keikhlasan Allah tanamkan di hati guru-guru di DDI sehingga santri-santri DDI memiliki akhlakul karimah Beliau terkesan dari adab anak DDI di Mesir, dan beliau mengatakan itu karena cahaya ilmu yang dilahirkan oleh guru-guru yang ikhlas. Kelima, Ma'had Aly Mangkoso, satu-satunya S1 di Asia. Satu-satunya S1 di Asia yang diterima di Al-Azhar. Saya bincang-bincang dengan adik-adik Ma'had Aly, ternyata mereka tidak mengalami kesulitan mengikuti perkuliahan S2 di Al-Azhar. Iyana kesan-kesan apa? Urampengi pabina-pabina kera sitinajaki sujud syukur. Pencapaian iyanona na paue mewakili Kanwil Agama ki Juppandangnge, ki Rakernasna DDI e. Bernasana fassade Ma'had Aly pabina-pabina ikirman lokka ki pesantren-pesantrengnge. Cedde apo mi, pakai 19 matu. Penerimaanta ta 30 mi tungke taung. Na 30 ya, kita targetkan 20, 20 harus yang dari Mangkoso sendiri. 10 dari luar. Nasaba onrongnge terbatas, gedungna terbatas, asramana terbatas. Sementara ya pembinaannya, perkembangannya matteru toki Mangkoso memerlukan pembina dari Ma'had Aly sendiri. Hadirin hadirat, makkukue lette'ni bicarai hakikina Ramalang. Makkeda Ramalang adalah bonus yang terbesar yang Allah hadiahkan khusus untuk kita umat Muhammad. Makkeda magiro. Nasaba engkana Puangnge nawerengi sunge umma rioloe malampe. Puangnge nawerengi sunge umuru umma rioloe maddatu taung. Sementara idi umma'na Nabitta e, pulo taungmi. Sipanrasani rapi 100 taung. Coba gare. Engka hadere kue, kega kaminang matoa, siaga umuru'na. Nole de' pagagang rapi asera pulona. Narimakkuannaritu makkebettuang makkeda malampe sunge'na, malampe wettunna makkamala. Maponco sunge' tedi, maponco wettutta makkamala. Jaji sisale goppona amalae. Malopoi goppona ero appalanna amala'na to riolona idi, narekko seddimi standar napakengngi Puangnge. Seddimi standar appalang naweddingngi Puangnge katanna, namanrasaki umma rioloe. Wedding tosiki makkeda, "Wa, de' tu naadele' pare Puang ko pakkero, magi de' to naweddingngi umuru malampe." Elo tommi he. Justru tongenna kuro monro keadilanna Puangnge, de' nirisseng, kada magai, makkuye. Iyaro wettunna umma rioloe, cedde mupi se'na lino. Jaji de' natassessa narekko yalengngi umuru malampe. Idi umma'na Muhammad, siredde'ni. Coba nae mappamula, aga senna Simpang Lima, pappole tolka iri ke jupang tole, mappamula Simpang Lima, siredde'ni matteru. Gangka kega ronna napa massau, ai, na apa kua. Padahal purani ilebarkan lalengnge. Magaro coba de' napurlebarkan lalengnge. Ha, ile sajjang ora Juppandang. Jaji ero Puangnge nalengngi umur maponco, pammasena naccangi masessa metta. Sisa mancaji masalah, pekku carana Puangnge namodelei sarekkuammengngi weddingngi yewa yahe umma malampe umuru'na. Napalleppi-leppingenna amalata appalanna. Sisala umma rioloe. Umma rioloe satu-satu. Sementara ini umma'na Nabitta, Nasaba perbandingan umuru e 110, nalai toki standar dasar alleppingenna amalata 110. Bettuanna seddi pugau 10 appalang. Itu standar minimal. Torioloero 100. Idi 110. Weddinni mewa koe. Weddinni mewa. Iyana nasa Qurangnge, ila surat Al-Baqarah 160, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi papole deceng, lolongengngi 10 appalang. "Wa man jaa bis sayyi'ati," na nigi pugau ja, "fala yujza illa mislaha," de'na riwale sangadinna pada-pada tomi na pugauwe. "Wa hum la yuzlamun," rigau engkana menaro de'na rigau bawang. Jaji, narekko deceng 110, kuja 100. Coba gare, pammasena ero. Na de'na rata mappakkuro, engka mariase. Mariase. Contona, infak fi sabilillah. Infak ri agamana Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puangnge, ila surat Al-Baqarah 261. "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah," naiya kelarapangenna tau engkae berinfak, mappalau ri agamana Puang Allah Ta'ala, kamasali habbatin, pada lawan seddi cillice. Ambatat sab'a sanabila, patuo pitung pule. Seddi lice mancaji pitung pule. Kullu sumbulatin mi'atu habbah, tungke-tungke ule mallise 100 lice. Jadi 7 kali 100, 700. Appongenna seddi. Seddi taneng mancaji 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Puang Allah Ta'ala napalleppi-leppi, napalliccu-liccungi iya agi-agi napuelo. Wallahu wasi'un alim, Puang Allah Ta'ala masero maloang pammasena, masero paisseng. Yakkepa engkampa amala, makkedaki amala agro. Hanya, ya, sikap, ketahanan mental. Appalanna de'gaga watasa'na. Ya, surat Az-Zumar ayat 10. Rimakkedani Puangnge, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Majeppu ifassukkuriangngi to sabbarae appalanna rigau engkana de'gaga watasa rekenna. Bighairi hisab, de'gaga watasa'na alleccu-leccungenna. Ya, pabberena Puangnge rikai. Neka, de'pa nagennerengngi Puangnge ro. De'pa nagenneriangngi. Tanra rajana pammasena. Nasaba de' narisiki Ramalang. Iyana Ramalangnge. Pekkugi. Pertama, standar amal ekki Ramalang minimal standar umum 70 kali yang di luar Ramadan. Standar amal minimal Ramadan 70 kali di luar Ramadan. Jadi narekko selainna Ramalang mappunnangi kelipatan 10, kemudian masuk Ramalang, dapat lagi 70 kali 10, 100, 700. Coba. Na de'na gangka miro. Yakkepa narekko naruntuk iya sengnge Lailatul Qadri, mendapatkan kelipatan 30.000 kali lebih. 30.000 kali lebih. Jadi kue Ramalangnge pertama, allabo-labona Puangnge maringi addampeng atanna to mateppe'e. Yang penting idi'e katongekki selaku mappoji ri decengnge. Maduanna, allabo-labona Puangnge palleppi-leppiangngi sininna amala decengnge pugau'e. Nah, siagaro indu-indu amal, indu-induna amala ekku Ramalangnge. Indu amal-amal dalam Ramadan engka lima. Nomoro seddi, tapakessingi puasata untuk lolongi pammasea. Pakessingi puasata, Aja'na mappuasa mi pole anrewe nennia rinungnge, tapi ta ipappuasa aleta pole ri sininna dosae. Ipappuasa matatta, ipappuasa doccilitta, ipappuasa lilata, ipappuasa lanroleta pole ri sininna dosae. Narekko de' nappakkuro, aga naseng Nabitta, "Rubba saimin," ala massia-sia tu tau mappuasa, naga naseng, "Hadduhu min siyamihi al-ju' wal atas." Naekia naiya nalolongengngi pole ki puasana, lupu'mi sibadekka. Iyanaro narekko mappuasaki nato mabbelle, mappuasaki nato mabbicara salah, mappuasaki nato mappangewang, ya betul-betul menghendaki pengendalian diri dalam keadaan puasa. Iyatona nakkeda Nabitta, "Iza kana yaumu saumi ahadikum," ri esso mappuasana salah sewwa tu mennang, "fala yarfus," aja lalo nabbicara salah, nabbicara rota, "wala yashab," aja to nabbicara-bicara salah. "Fa in sabbahu," narekko engka makkeda-kedaiwi, pekkui bate nabbaliwi. Apalagi di ogi'e, magampang ladde terpancing. Idi ogi'e, nengka makkedaki telaco, malah tapi bali to kata leco buto. Neka narekko mappuasaki aga naseng Nabitta. "Fa in sabbahu," narekko engka makkeda-kedaiwi, "au qatalahu," yarega lo mewai siuno. Biasa kan magi telaco. Pekku bate mubali. "Falyaqul inni saim." Aga napudangi kerta perajang addampeng. De ulle baliki nasaba mappuasaka. De uelo baliki nasaba mappuasaka. Ujagai puasaku. Ketika itu dia terpukul, nasaba to lena mappuasa. Waktu dia udah makkeda, "Maaf, saya tidak dapat melayani Anda karena saya ini puasa." Dia terus, nakkeda tokka ya. Iya. Karena Nabitta. Amala madua, indu amal, iyanaritu tarawewe. Tarawewe. Tarawewe te semua. Naiya alebbirenna tania poleki bilanna rakanna. Naiya poleki ettata makkamala massempajang. Alebbirenna tarawe poleki ettata massempajang. Tania poleki egana rakanna. Jamu cedde rakanna ku mettai lebbi malebbi naiya mega rakanna na macinami. Nacinampe. Naiya saba-sabae mattarawe, ta 200 na aya napangumpureng. Ta 200 na aya napangumpureng. Iya idi'e naliweni dua aya massemme-semmeni. Yakku engka to lalo leppa mattarawe naruntu imang mappakkuero makkutana tu. Iga ero imang? Mappakkuero tungke wenni. Ku mappakkuero tungke wenni, letteka wenni memang. Tu kare. Saba de' netero keda agi lolongekko e. Napa yang penting koe, tanggulelewi aja ta alpa. Iyaro, yang penting sedikit atau banyaknya tanggulelewi aja nalpa. Alebbirenna makkeda narekko arua rakanna lebbi malampe i na 20 e, malebbi iyatu arua e. Iyamo narekko arua rakanna macce'mi ki 20 e nappa leppang, lura ponco asenna. Yang sangat penting, hadirta tungke-tungke wenni. Apa de' to maga halangan idi oranewe. Magai, nasaba untuk merebut satu malam yang punya nilai lebih daripada 30.000 kali pahala. Na yahe narahasiakan Puangnge. Umakkeda kue, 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 tetap rahasia. Tapi kalau hadirki tungke wenni, yakin narekko malebbi kena de'. Ko adakki tu gauni. Musti tallongengi iyaro. Yasengnge Lailatul Qadri, di mana kelipatan amal kita malam itu semuanya dilipatkan lebih daripada 30.000 kali pahalanya. Siattong iyaro. 83 taung patampuleng. Amala 83 taung patampuleng ilolongeng, narekko ilolongeng lebbirenna Lailatul Qadri. Ya. Nah, untuk lolongi secara yakin, iyaro, karena dia, ada kutu, nasaba kumitu monro. De' nassu pole kutu. Jaji, narekko taliseki manengi pada salama, de' tena tajeppa'na. Engka kutu malolong, walaupun de' dirisseng. Tidak menjadi masalah. Nasaba de' menapasi taggattungi Puangnge ilolongenna nasaba irissenna. De' ma. Ya, amalae ileppi. Mui risseng, naikana de' ko, de' takko makkamala, agana ileppi. Aganna ileppi narekko de' nirisseng, narekko de' tamakkamala. Namalami elo irekeng. Yale perhitungan perkalian lebih daripada 30.000 kali. Jadi kuncina, upayakan hadir tiap malam. Iya mua narekko mattaraweki, iyapa tau medde, narekko sibawaki imangnge medde, aga naseng Nabitta, irekekko massempajang gangka denni ari. Narekko mattaraweki, mauli gangka tette 10 bara'na. Naikana iyapa tau medde narekko massamangi imangnge medde, naseng Nabitta irekekko mattarawe gangka denni ari. Ya, lesi perhitunganna ero. Ya, kudar batu natuju Lailatul Qadri, maka tersedih. Ya, de' tassambang. Iyanae tarawih. Fakkutana makkeda, yakku mattaraweki, mattaraweki, mabbitiriki sibawa imangnge. Idi biasae massempajang penni. Wedding mupi garo massempajang penni narekko takko motoki matu denni ari? Pappebalinna wedding. Pekkugi carana? Engka dua rupa cara. Idi mani pilewi. Cara mammulang, ku motoki, malaki wittiri olo seddi. Malaki wittiri olo seddi. Mancajini eppa sibawa ipugau ki masiji'e. Wettunna mancaji eppa sibawa ipugau ki masiji'e, tappinrai ero wittiri'e mancaji sempajang penni. Mancajini eppa. Itambai mani eppa sempajang penni si. Munrinna ero seddi nappa eppa. Taddua, taddua, berarti lima maneng. Lima tambai tellu sibawa engkaki onna masiji'e. Nappani itutu pemeng wittiri tellu. Jaji ku eloki pugau iyae makkuro. Motoki, malaki wittiri seddi, nancaji eppa sibawa ipugau ki masiji'e, nappa itambai eppa, dua, dua, nappani itutu wittiri pemeng tellu. Dua, satu. Cara yang kedua, langsungmi massempajang penni arua. De'na nala wittiri. Cara kedua, langsung massempajang penni arua. Empat kali dua. De'na nala wittiri. Iyaro cara kedua. Engka maneng dalelena ya. Terbetulan engka maneng pugau'i. Idi mani pilei. Nikero pokokna upayakan jangan alpa walaupun satu malam. Amanah malebbi yang ketiga, memperbanyak baca Al-Quran. Itella mete tu syahr Ramadan, syahrul Quran. Irampeki riwaya'e, ya Nabitta tungke wenni turung Jibrilu. Turung Jibrilu ero mani baca Akoranna lawe. Ya, murajaai. Iyaro ayat-ayat purae naturung. Sementara irampe toi ki riwaya'e makkeda iyaro Imam Malik. Imam Malik, gurunna Imam Syafi'i, ki Madinah. Narekko Ramalangi, nafappesauwi makkarangnge. Nafappesauwi makkarangnge, natutu maneng kitta'na, Akora bawang naoloi nabaca. Iyae narekko engkaki puriati mabbaca Korangnge, otomatis tallawa toni wettutta untuk mabbicara sibawa to laingnge. Jaji, kita terbatas pembicaraan hanya kepada orang yang penting, ya. Ya, itu penting to mabbicara. Natutu'ni lalengnge untuk maccurita sala. Karena kita mengisi waktu kita dengan sesuatu yang berharga. Sementara irampe to kilna riwaya'e makkeda Imam Syafi'i Imam Syafi'i mappatemme Akorang wekka 60-na. Wekka 60-na ilalenna Ramalang. Niga namulle mewa ya. Berarti tabbekka dua ilalenna sesso siwennie. Coba gare irekengi. Bangsa ro siparpejang sigesoe. Ye ku 30 geso, jang 7 jang sitengnga. Akkoro kapang ro? Ku siparpejang berarti eppa ilalenna sijangnge. Eppa ilalenna sijangnge. 4 kali 7, 28. Cocok ni, 7 jang sitengnga. Ilalenna sesso siwennie, 24 jang. 24 jang. Narekko napake mappakapala Korang 7 jang sitengnga, berarti massesa siaga? Ya. 16 jam setengah. Ya. Narekko 24 kurang 7 setengah. Kalau 24 kurang 7 berarti 17. Ditambah setengah, 16 setengah. 16 setengah massesa. Iyana 16 setengah massesa, napake manre, napake matinro, napake massempajang. Yang 16 setengah itu. Memang kamu pasti salah. Apa de nama, salah salinna ya he. Siaga sikore ya he. Antara pake manre, napake massempajang, napake. Ne kalenya nasaba nampe 7 taung, apalani Korang. Apa di 70 ni taung tasaka-saka mupa ko mangajiki. Kayak kujarana melewa. Tapi yang penting, upayakan membaca Quran. Iya, wettukku malolo, tabbekka 10 mi. Tabbekka 10 mi temme ilalenna Ramalang. Makkukkue de'na nunna saba engka toni kitta e pagala-gala. Ya, eloki mattarama kega siki bicara matu kuni aga sipau. Ya. Nah, bunga-bunga masukka iya. Salai Mangkoso, bunga-bunga masukka maddakwah taung 62. Taung 62 bunga masuk bonto-bonto. Terus masjid tuae. Na alaleku sengengnge Ramalang. Na tungke wenni. Masya Allah. Ya tungke wenni musti bale fellai tungke wenni nasaba seddi masiji onroi matteru-teru. Tungke wenni, ya ku subui siselle kasi bai mattarawe. Ya ri mattarawe pure Pare-Pare tapi to Soppeng. Asenna Muhammad Nuh. Na siselle ka ero ku subui, meka e kuni usengengi ya. Juma makkutoro, napasi alleppereng. Masya Allah, kapakua. Jaji, tengngerangi baca Quratta. Siagi-siagi tole tapi upayakanlah. Meppa'na, allabo-laboe. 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 Kiriwayai rampe makkeda Nabitta, narekko ramalangngi pappada ero anging kencangnge, batena mabbere. Nabitta makkedai, naiya passidekka kaminang malebbie, passidekkana ramalang. Termasuk idi makkunraie. Akessingenna sekke ulawetta tungke ramalang nifassu. Sekke ulawetta tungke ramalang nifassu. Iyae narekko naliwengngi 85 gram ulawetta. Iyaro iyangke'ni siaga ellinna iyaro, nappa ipassu 2,5%. Narekko naliwengngi 85 gram. Perei dalam batas sampai 10 gram. Perei. Niga missengngi, jakka engka mappunnai ulaweng 85 kilo. Naja tacapai, ku de' tapassu sekke'na. Magai, kilona kurangi narampengi, ipancaji serika iyaro. Ipancaji serika matu iyaro ulawennaro, nappa iserekangeng rupanna, iserekangeng benrena, iserekangeng alekke'na. Innalladzina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim. Yauma yuhma 'alaiha fa yuqwa junubuhum wa dhuhuruhum, jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum. Hadza ma kanaztum li anfusikum wa dzuqu ma taknizun. Ero lalenna Korangnge. Kutoni monro alebbirenna mappabukae. Makkeda aga alebbirenna mappabuka? Nomoro seddi, iyanaritu mancaji laleng addampengeng dosa. Maduanna, iwerengngi appalang singega appalanna puasana tau ipabukae. Jaji, tania appalanna tau ipabukae iwerengngi. Iyami mancaji rekeng, iwerengngi appalang singega appalanna puasana tau ipabukae. Nomoro seddi ronna, lolongekki addampeng ri dosa-dosata. Matellunna, iyanaritu lolongetta amaradekangeng pole ri api naranaka, pembebasan dari api neraka. Nayahe appabukae, de'na wajib makkeda bembe, Pak. Wajib. Agi-agi. Luar biasa alebbirenna. Yaki masiji e Berru mappabuka jama tau. Jaji narekeng makkeda siaga kira-kira tau buka matu ramalang. Napani narekeng siaga biayana ipabuka panre. Buka panre, Nappani itawarkan, ilelang. Ilelang. Ibaratna kena 10 juta yarega siaga, engka mattungkeri, engka madduaiwi, engka mattelluiwi, satu malam. Gangkana buke. Tungke, tungke esso, buke, buka taki masiji e. Buka beppa tomaro, buka beppa yolo, nappa massempajang, nappa manre. Ero atoro'na. Yakkepa narekko narapi si, ya, 21, 10 malam terakhir, engkasi mappanre subuh. Engkasi mappanre subuh. Jaji, nasaba engka aga senna, qiyamul lail, engka sempajang tahajud, iyaro massempajang tahajud e, ipanre subuh, napasi massempajang subuh, napasi manu mangisyraq. Jadi ada ceramah subuh. Jarang masiji kampotta wita pada masiji Agung Berrona masyarakatna. Barakka'na ro pengajiangnge. Alhamdulillah. Nah, indu amal yang kelima, iyanaritu ittikaf e ki masiji e. Aga riaseng ittikaf ki masiji e? Engkate maddusung ki masiji e, maddusung ri bolana Puangnge, mewa siraga-raga ramalang. Tanra pappujitta yahe, na de'na metta nasalaiki naro na to monro mewa siraga-raga ramalang dengan cara ittikaf, melakukan amal-amal, baca Quran, dan sebagainya. Ya. Inilah lima induk amal, amalia Ramadan. Untuk lolongengngi onna'e barakka marajae pole ri Puang Allah Ta'ala, nasabarie naweddingi yewa, yakkepa weddingi cau umma-umma rioloe malampe'e sunge'na. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.